sang ie, dehma. Ahpw e sohte free. E dene free. Ahpw sent 25. Okay, ia kumwail pahn ketido, a kumwail pahn ketido, 75 wadawad, eh? Soun kanekid, Wan Koron, Koron, Charlie, me wia sapwellimatail, oh Vice President. I men patohwan pwehn pekihda tungoal ansou Chairman en Education, oh Chairman en Sahte Koaros. I pahn pwehn pekihda tungoal ansou. Koaros. I pahn mwein duwehte Kodaro Lawrence, me pahn mwein sohte konehdi nan pahr kohkohdo. Kalahngan en komwi. Ihs me ese, ihs me mwahngih. Mwein Kodaro Lawrence pahn konehdi pahr kohkohdo, a emen kumwail. Oh mwein ngehi. E pwung. Awehwe. Awehwe. I men pwehn pekihda tungoal ansou. Dahme pakair sang Chairman en Soun Kanekid, Senior Pastor, Reverend Nolan Charlie, me mwurin kaudok, okay, kaudok nekier, eh? Kitail en ketidahdo nan perepeu. A iei perepeu, wasahn iepwu. Pwe kitail en kak ketidi, oh sapene, oh kaweid pahn wia, eh? Pwe pahn duwehte pahr akan me samwalahr, me kitail ketidihlahte, share sandwich ieu, sounpei ieu, lepin sohp, oh ketiket. Mahsen en nan imw sarawi, de tehnpas sarawi, e tapiadahr kaweid. A ketidi duwehte met, a kitail en kak. Kaidehn pwehki limmen en pahr me mwahu sang limmen en pahr kan me nekier. A iei duwen marain, kaweid, oh kapai en Kauno. Okay. Mwuledek, ahpw kitail me sohte kak wehwehki pwehki dahme mahseno ketihtihki. Kumwail kohwei pwe kumwail me, eh? Ahi sohte pahn iang. A ia mwomwen omw pahn kak kasarawi emen, nan omw saikinte kasarawihla pein ko. A ih luwetwet me I pil iang ahn, I pil koapworopworki me emen emen. Kumwail mwein sohte iang, lepin Kauno. A ma mie me patehng ie, iei tungoal kapakap. Oh kitail koaros en unsekla, oh kapai me mi limwahl, ia pahn kak wehwehki. Kumwail mwahngih, I kin karasaraski cell phone. Dahme cell phone soh diarongkihda nan pahr akan me samwalahr. A met ahpwtehn pwehki imw. Iei cell kapai en Kauno. Ahpw kitail sohte pwehki kitail saikinte men mehlel ia. E pwung? Okay. Mie me pahn ketla patohla soahng senator kan, director kan, pwe kepina pahn kamedewe, kamedewe sapwellime director, limmen kan. Eri, kitail pahn sohte mahs sak, kitail pahn tepda mahs peren en Kirismes oh kaping. Pwe mehkei me pahn kakehr saledekla mwurin alehier a kake, pwehki mie me ketisang wasa doh. Eri kahrehda kitail koaros anahne ale mahs dahme Santa Claus kaunopada. Eri kitail ahpw ketilahng nan kaunopada Martha, a mwuri, a kitail ahpw ketiketla. Soahng soukitik sang wene, souwil lapalap, anahne ken kamadahng. Oh wasa de pwung ira, oh ira pil ohlaudla, ialaudla, oh ia. Eri a met, I pahn patohwan peki rehn Santa Claus en patohwan doula, oh tepkihda ma pwehki dene mwomwohdiso nan mahn, ladies first. Eri, iang pahn nek, a mwuri a wala. Merry Christmas ong Patparon Frederick sang Palau. Merry Christmas ong Senior en Ropiti. Merry Christmas ong Patparon Pwukoa. Merry Christmas ong Maria, Maria. Merry Christmas ong Patparon Ringlen. Merry Christmas ong Patparon Nan. Merry Christmas ong Lien Tamana Mika. IT, IT. UCCP IT. Metohte Christmas Eve patohwan Lorenzo. Merry Christmas, patohwan Lawrence. Pwe ia Pwuhk Sarawi ko? Ia Pwuhk Sarawi ko? Merry Christmas. Merry Christmas, President. Merry Christmas, Papa, Chairman en Outreach. Merry Christmas, Secretary Pina Wawali. Merry Christmas, Chairman en Wahnpoaron Pohnpei. Merry Christmas, Wahnpoaron Santos. Merry Christmas, Samuel Lapalap. Senior Pastor, Jeremiah Job. Merry Christmas, Senior Robert. Merry Christmas, Wahnpoaron Pepe Saule. Merry Christmas, Vice President. Merry Christmas, Senior Nanmal Paliker. Christmas, Uncle Boy. Merry Christmas, Senior en Kamilai. Merry Christmas, Wahnpoaron Edwin. Merry Christmas, Senior Baba. Merry Christmas, Senior Andaku. Merry Christmas, President PC. Merry Christmas, Chaplain. Merry Christmas, Senior Saiba. pein apwahpwalih oh wahnpoaron. Iei duwen tungoal en sapwellime papah pwihn riau wet, a iei me kitail kin kak pai oh kaping. Ia atail pahn ketieng nan mwehi kapw, e pil kamehlele me pil pahn laudsang dahme sansal. I pahn seselahr rahn dade, rahn sarawi dade. Mehnia pahr, mie rong tohrohr ehu me I rong nan radio. Ohlo de liho, soh, ohlo. E soumwahda wisikla imwen. Sohte kasawih, sohte mehkoaros mwahu. Dahme toahkte padahkihong, kaduhla sendin pehmwe, de pehmwe nan pwil. A ke pahn mwahula. Eri, ihs me patehng ie me saik kaduhla, eh? Duwehte wahnpoaron Peter, kaidehn Peter, Peter. Kaunin Sir. Ansou me ale tungoal Krismas, a kalaidek reh. A dai pahn wiahiong. Kaidehn Peter. Peter Tribe. Kalahngan. Iei kalikeieu en sapwellimatail kaudok en kamadipw sarawi. Kowohpen doadoahk sarawi en rahn. Eri a pwehki atail koaros wiahki ehu nan tehnpas sarawi, ke pil konop, ke pil sang, ke Kauno, ahpw kitail pil pahn ehupene ni tepel ieu me Kauno padahk. Pil sang sapwellimatail chairman en finance en wahnpoaron, oh pil pwihn en apwal. Eri a mwohn atail pahn ketiweng nan tepel de sahpw en soutik, I pil pahn pekihda atail seniority wahnpoaron Henry Wilson, me wia senior pastor en Kepindau Delou, oh ansowohte wia chairman en outreach, oh kitail ketin paiamwahu pwehki e pakairdohng ie menseng me e sohte pahn kak patehng kitail wet. E wia kasukuhl Bible study ong wahnpoaron en Pohnpei me ketiket de poatopoat Hawaii pak riau nan wihk ehu. Eri a pwehki irail pil mwahngih patohwan me rahnwet wahnpoaron en Pohnpei pwon pahn ketpene, irail pekihda irail en kompoal rahn. Ih me kahrehda e patohwan de ketin patehng kitail. Eri nan sakarada me pahn wia, a pil louloukin irail riatail souleng kan, ketiket Saipan, Guam, Hawaii, oh Amerika, pwe ren pil kak duwei kitail me pereperen nin duwen kaweid de mahsen en nan tehnpas sarawi. Wahnpoaron kin wia pereperen rahn, a wahnpoaron en Buddha, Buddha kin nsensuwed, kadehde. Ahpw kalelapak rehn wahnpoaron, dahme rahn koaros ke kin pereperen? Wahnpoaron e sapeng, ahki, I doadoahk, I papah Sounkomour men me kin momour rahn koaros, awa koaros, wasa koaros, oh ni mehkoaros. Kitail ketin wiahki ehu ni loulou.